Hallelujah. Nabonchauvin kum thah chibai. Pathen in eingailu uvin, tuni nikho thah, mihingte kum sima igaldot jing u kum thah, kum 2026 nikho masapen dama eimusah u khat chunga Pathen thangvahna sangpen ipeuvin, nabonchauvin, i Pakai u Jesu Christa minin kangailutnau chibai kahin peuve. Kipa umin, tunin jong houbung tina jong program inei soh kei diu ahin, hijongle chulai muna Pathen in eingansenau taona imanna mun u tanglouva, tunia mi ijatpi taokhom thei dinga ikisuhto jal in, nangho jouse jal in Pathen kathangvah in, Pathen nabonchauvin phattheina boh un namangcha soh kei uhen. Masan collection, kum thah kipapina jal a itokhom ho Pathen henga lhandohna inei nge. Hallelujah, hatchungnung ka Pathen u, lei le van, asunga thil um jouse sema thanei chungnung ka Pathen u, ka hou u, ka Pau, hingjing dihtah ka, nalungsetna jal in, nachate ho kum 2025 sungin kum bul a pat nangma mapuina kachang adin chulai muna nangansena kinte ho niseh in tanglouvin, adai louvin, lhepna jat chom chom um jongle nangma thahatna jal in tuni nikho gei in neipui galkai uvin, tuni 2026 galkai thei a neikoina sung uva kipa thu loupi tah sei jou louna kom kahin hup in ahi. Alethukna ding ma kanei pouve Pakai, naphatna te ho, neipui dan te ho, agil in athu in asang in, mi tampin mandan jat chom chom mang jongle Pakai, nachate ho chulai muna nangansena kin tong jing thei a kaum te ho jong hi loupi kasa. Naphattheina simsen lou ho jal in, tunin nei khamkham in hung khom nachate hon sum le pai naphattheina te ho katoh khamkham u ahin kichoi khom uvin, nangma na katoh nau machal theina dinga pan kalah khom nau, hiche hung kitoh ho jouse nakhut thenga kahin lhan uvin ahi. Nalenggam machalna mancham theina dingin nakhut thenga hin vopsah in, ahin toh ho jouse phattheina boh dingin kahin taovin ahi. Toh thei lou um jongle toh thei dingin nangman phatthei boh in, Pakai, tusun chomcha nathua kakimanchahna diuva jong khat cheh in nei umpi uvin lang, nasohhat lou keima nei dinpi dingin cheng ho jouse panpi ngai in, kitohdoh ho nakhut thenga hin vopsah in, eihuhhingpu Jesu Christa minin kahin taovin ahi. Amen. Pathen thusah ijui uva tuni jong taokhom dinga hung kalsong ihiuvin, taona mei mit louna dinga phat kibichin tah, phat mantam tahtah nahin lahdoh uva, chulai muna Pathen in eithusah ho suhbulhitna dinga pan hung la u hi mantam mong mong e ti hi tunia kaga phondoh hintin, mantam kasah in, kakipah lheh jengin, taona mei mit louva tuchan ikoi thei u hi Pathen itahsan jal u le lunggil tah a ama itohdet jal u ahi ti hung chen ahin. Tunia hi testimony seinom jong um ahin, ahung hung nailou ham kahe ahin, kavet vet u le tuchan in akimudoh naipon, Pathen phatna ho hi mihem kama sei jou lou, sei sei jongleu hen kisei jou lou ding ahin, jou lang tengle ahung lhun kha jongle phat ana vetoh nau hitin, thanom tah ahin, Shillong a kona hung ahiuvin, ipi hile, taokhomna inei masang uvin Pathen thua tuni kum thah nikho ahi tah lhonin Pathen thua chomcha ana kihoulim khom u tin, chutengle kitilkhouna inei jou tengle taokhomna inei diu ahin, Bible chang mun khat mun ni tobang hin simdoh masang kate. Joshua, masa in Joshua bung 1 chang 9 sim nge. Joshua bung 1 chang 9. Keiman kasol louva nabol ham? Hat in lang hangin, nakichat louhel ding, lungthoina jong nanei lou ding ahi. Ajeh chu nachena chana Pakai na Pathen in nalhonpi jing nai ati. khat hin sim veng e, Jacob, James jong akitin, Jacob bung 5, kasim nomna hi asao thim in hijongle, achomna dingin lahdoh thong khat in kadei lai. Chang 11 toh 13 hi hin sim ging kate. Jacob bung 5 chang 11, 13. Veuvin. Dingdet jinga thulhum ho khu eihon i-otcha uve. Nanghon Job thohhat thu chu najauve, chule Pakaiyin achaina umchan jong namu tauve. Pakai chu mi khoto le mi hepi dimset ahi. Chang 13na sim jom nge, nalah uva atho tu chunga hi Pathen in nampiu angailut dan hi. Nahon ipi ti nagel diu ham, keiin hitin kala in. Tahsa a, tahsa dan ho le, ahilou le, anaran khat na Pathen in houpau hi. Lhagao a Pathen in hiche hi ihung suhchimpiu ahi kati. Hallelujah. Hiche hi ihung tahchimpiu ahi ti hi imu chen uve. Hia chu lhagao thudol ahi jeh a chu lhagao lungmit, ahilou le lhagao lunggel nei theilou hon tahsa thudol a ve ho dinga chu ngolhoi thu ahi. Mu thei mong mong lou ahi. Lhagao mitvah ho dinga, lhagao lungmit a mu thei ho dinga chu Pathen in ichung uva na atoh le eipuihoina te ho hi thil kidang tah le kipa um tah, manlu tah ahi. Amu thei ho dinga hi alut dan dan chu thuh jen jen jing, kimu lut pai jel ahi. Kipa um dan dan chu, agil dan chu. Hia chu mu theilou ho dinga chu ahin vet teng le mu dan jat chom chom a amu uva boi. Hiche ahi ding mong jong ahin. Hia chu Mosi bana Joshua chu Pathen in ngansena apeh a, mite puihoi dinga thu apeh a. Kamipa Mosi kamanchah bang banga nang jong kamanchah ding nahi. Kicha hih in, lungthoi hih in, ati chu la. Kamite napuihoi ding. Hah in nang hangin, keiman kasol lou a nagel ham, ati chu. Hallelujah. Tunin jong, eiho jong Pathen in asei lou a, ahilou le, ijah lou hilou chu. Pathen in asei lou a nagel ham. Tunin eiho jong hangsan tah a, nachena chan a keiman kadinpi ding nahi, tia kitem chu Pathen ahin, adinpin, aumpin, tunin jong eiho chunga akitemin, tuchanin akitepna thonpon, eidinpi jing uve. Nel ding gama tui umlouna mun a jong tui theng tui tah pethei hatchungnung Pathen ahi. Galmun a galmite dou dinga gelchang ho khehsah a tampi sugam thei jong hatchungnung Pathen ahi. Ijakai bol thei hatchungnung Pathen ahi. Twipi kinong lai jong sutan thei a, tolgo lai banga lam jotsah thei hatchungnung Pathen ahi. Hia chu ama chun kadinpi ding nahi, atia le ipi ham i-olmo diu. Tunin jong, nagal u katuh tangpi, ati le tang jing ahi. Koima nalona ji kihelou. Ipi seiu jongle Pathen in athusah pa chu che che jing ahi. Hiti ding ahi, hiche lang hiti ding ahi, ati u ahi. Phatse in isei tauvin. Hia chu kicheh tah Pathen in eipui pau hi igel a le, aman lulheh jingin. Hia hi tunia ahethei le amuthei ho hi, mi hampha chungnung, mi vangpha chungnung. Achu kamchang tah a eihoupi nauva, eijahsah nauva, lhagao a eihoupi nauva chu ipi ham. Nangho hi mi hampha nahi uve ti chu la. Asei ji umlou chu. Ihet thei jeh uva, Pathen thu ijui jeh uva chu thil tampi phattheina eitepeh uva. Itu icha khang geiya phattheina simsen lou hung lhung ding itepeh ho chu. Hiche chang thei dinga um ho le, adeh deh a koiman apeh theilou lhagao halna le kipana lungmonna inei pau hi. Koiman ipeh theilou u ahi. Hia chu eihon ikihet uva, ilungmonpi uva, ikipapi u ahin na. Hiche a chu tunia hi, kum thah hi kalhon a hi. Hansanna, ahilou le, tahsan ikisuhdet uva. Ipi lam, ipi lam hoilai mun a um jongleu hen tahsan det tah a Pakai thusah jui ding le athah pan la dinga ikitepna nom u hintin. Kum alhun phat le Christmas iman u, kum thah hi phat le, hitia chu program iman uva. Kum thah Bible chang a chu Second Corinth bung 5 chang 17 ti ho hi alhangpi a. Hijeh chun koi hile Christa a um a chu akisem thah ahitai, veuvin. Alui chengse manggam ahitan, athah ahitai, ti khu kum thah nikho nile topic ngai chu koi uva isim lhah u le, adan chu dih, adan chu dih. Hiche chu ikisim lhah uva le, hiche nikho chu adinga chu topic adan chu, a formula chu dih hi chu. Ale athu chu ijui uva, inei uva, ichepi diu ahi Pathen thu chu na. Achu ana ran khat na hi, athah ahitai, imo ti uva, a program ikichaisah uva, akichai chai le, thupi tah program inei diu, alhangpi a ichepiu. I Pathen hou dan. Ajing athah le, dai deu deu ding, dai deu deu ding. January, February, March, April, May, June lang la khun, hoi lang lang kigei ji tam, kihe gam ji talou chu. Mol gam ji ta chu, lui gam ji ta. Thah but talou. Veuvin, athah ahitai. Christa a um chu kisem thah ahi tile, hoilai mun hijongle, iti hijongle thah ding. Vah jing ding tina ahi. Eiho hin, hiche hi ipi ham, adan khat tabanga ijui pau, ahiloule Christmas iman dan ho, ase kati poi. Hoilai muna, hoilai gam a um jongle, hoilai city a um jongle, ipi natong jongle, Christmas a chu city hin kilah teitei ding. Thinglhang lang peh hijongle, ikho uva chu kache teitei ding. Christmas gaman ding. Nomtah a, lenkhom ho, nehkhom ho, a Christmas enjoy pa chu na. Anom anom hi langkhat a. Na Pathen in ahin vet phat le, hichea chu, lhagao a, thutah a ama ihouna pau chu, amu lhom ji. Kimu lhom teitei ding hiche kimanchah dan ho ivet na le na. Tulang hin Pathen jal in, lhagao lama jong, ikhangtou cheh cheh tauve kiti jongle, seithei thou intin hijongle, alhangpi a tamjo hiche dinmun hi chu. Ipi sa kitha ding ham. Ahiloule, Christmas igaman popo le lungkim jing ahi. Achu lhagao a kigotna toh, tahsa kigotna pa chu ivet na le, tahsa lang chun alem ahi. Hiche ho jouse chu Pathen in tu chunga hin lhagao a eihung houpi uva, ahung tahchim ahi kati chu. Hiche chu eihon ihethei uvin, imu thei uvin ahile, ikipah uvin, Pathen ithangvah uvin ahi. Hia chu lhagao thua mulou ho dinga chu, hiche ho chu ngol hoi tah soh kit. Hia chu hoilai mun hijongle, nitin phat tina, hattah le hangsan tah a pangdet jing ding ti chu Pathen chate idinmun u, Pathen thupeh chu ahi. Jacob langa chu, lungdei hat ding, thoh hat ding ati chu la. Tao jing ding ahi. Abul langa pat a chu ivet na le, lou lhou mi chun, golha masa anukhah jong angah doh in athoh hat ding ati chu. Tunia hi, ipi ham, imu chitu chu, eihon jong ilungdei hat uva, ingah hat u ngai tina ahin na. Dettah a ipan jing diu. Athoh hat ho, thoh hat tah a pang ho chu khonung tengle ipi amu ding ham? Pathen in akoi ahin, eiho jong itep peh u ahin na. Hia chu thoh hat tah a pang ho chu eihon ipi ti ham tile, i-otcha jiuve ati chu. Job thusim jong chu ivet na le, athoh ho chu, athoh sunga chu, koimachan hiche thoh ding chu kingapcha lou ding ahi. Ahivanga Pathen mi, Pathen anei jeh a chu itobang lhepna, itobang natna, itobang hahsatna chunga chu vanga mihing thoh dinga thoh jou hai hilou chu. Athua eiho themcha khat hui ahung kinuna le iboi lele u. Ima boi ji dan. Ijung u hi kikhodet jou lou ham na. Ajongle langkhat a tu lang lang vang hi eiho jong hi twipi kinong. Ihin mu nu huipa hi ahat mama jeng tan na. Kah lah a kilong ho jong oimo thei tapon. Tu kah lah a phone hung kibol ho gimnei thei thou hi. Chonse chom in koi u te, hia chu Pathen in thoh hat tah a pan ding ti chu thupi einei u ahin na. Lungdei hat ding. Akhuti lou se ilolhin lou diu tina ahi chu. Hichu tunia hi lunggil tah a igel diuva kadei chu, ikingainau le, ahiloule ijui u hi hatchungnung Pathen ahi ti hi geldoh phat phat utin, geldoh jing utin. Ama chun kingamdat popo te. Hia chu koi tabang alunghem a, alungngai a, aum a jongle ama chu tao hen ati chu. Itao diu ahi, ha? Tao a itao diu ahi. Abang kon khat ivet na le, tu lang langa hi kei jong kah le kanuija jin. Ahung ho hi, eiho dinga lhepna hi chu. Satan Diabol pa natohna ahin. Tahsa lungput a hung kondoh ahin. Hichu tahsa mama i reply got teng uleh dih kigo ji lou ahin na. Tahsa lungput a hung pen chu eihon jong tahsa lungput a ile, ikile tapi uva leh dih kigo ji lou ahin. Lhagao thu muchen ho chun ipi ti kidintepi diu ham ti tunin taona pumin Pathen dong utin eiho jong thohhat ding le dingdet dingin kigo thah ute kati nom ahi na. Kamu chen chu tulang langa hi ipi ham tile, hiche lhagao a kipana le Pathen a kona hiche vah kanei pa hi melmapa Diabol hin asuhmol got ahi ti hi kichen tah a kamudoh ahi chu tua hi na. Ikihet u ngai ahi sopite ho. Nakipana, nahelna pa, lhagao a navahna pa chu Diabol chun engse a hiche chu asuhmol got ahi chu. Adep mit got ahi. Hichu tahsa thudoh la ilah uva ikidintepi uva leh imol deu deu diu chu ho. Imol deu deu diu. Lhagao thu a ilah uva, Pathen thu a ikibulphu uva, itao jing uva leh eiho dinga hiche chu khut chun apang ding ahi. Itaonau jong el cheh cheh ding ahi. Ilhagao mitlhi u jong tam cheh cheh ding tina ahi chu. Tahsan chate hinkho hi hiti ding ahi bouve, sopite ho. Lungngaina, lunghemna, kingaisetna, hahsatna chom chom hin eibop diu. Hiche chu idinmun ho bou chu. Hiche ipi jeh ham tile, imihing hina pau hi Pathen in eiho jong hi akah le isuhchim nom jiu ahi chu. Khuti lou a le mihing hi chapouna le kiletsahna kidim ding ahi. Hijeh chun lungngai tah le, hombatna kei hi o tia ikigel neo a lunggim tah a ium lai teng le, vaigei ngailou Pathen chun hichea chu na ahin toh ji ahi. Hallelujah. Hichea chu Pathen hung kikum ji ahi. Tunin olmo pou hitin. Hijeh chun tunia hi ikideisah pen u chu ipi ham tile, Pathen cha ihinauva, ahile Pathen thusah ijui uva, tanglou a ichan gei pan ilah thei uva, itao thei uva, lhagao a Pathen ivilnau le ihoupina te ho hi tunia imu chen thei uva le, eiho chu thohhat ding ihiuve. Achu hoilai mun hijongle, hichea isunga kipana le lungmonna, Pathen a ivah pa chu, ilim le imel a jong akilah ngai chu. Matthew bung 5 chang 16 la chu, navah u chu mite anga kilang hen ati chu la. Nachonphatna ho, nachonnemna ho, chuteng le mihon, nahou, na Pathen, na Pa Pathen chu mihon avahchoi diu ahi ati chu. Hichu eiho a kilang jou hinam tunin, nikho thah kum thah iman u toh lhonin, imu u toh lhonin. Lhagao dinmun ho, athah in kivet phat u hitin. John bung 14 chang 17 langa chun lhamonsah dang khat napeh ding u ahi ati chu, lhagao dihtah ahi. Vannoi in hichu asangpoi ati chu. Ijeh inem itile ama chu mu jong amupouve. Nanghon vang naheuve. Ajeh chu amaho nasung uva, ama chu nangho sunga cheng ahi. Vannoi miten amu thei pouve. Nanghon vang namu thei uve, ipi jeh inem itile ama lhagao chu nasung uva cheng ahi. Pathen lhagao chenna in theng ahi tau. Hia chu, kon ipi sei le tunin, o, kageldoh thah khat chu ipi ham itile, mihing lunggel a igel ji teng le, ipi ham, thu kisei la kisa ho, ahilou le lhepna chom chom hung ho hi tahsa thua ilah teng le, kipulal ji tho chu. Hichan gei dinmun chun eilhut u ahitai. Hijeh chun eihon vang imu chen uvin, i Pathen u chu, o, aloupi dan. Mihing tahsa chihna kholdoh thei hilou dan. Lhagao a hetkhen ding dol ahi dan pa hi akicheh cheh cheh. John bung 1, chang 1 na pat na chu isim suh a le, atil a chu thu um ahi. Thu chu Pathen toh um ahi. Chule thu chu Pathen ahi. Ama vanga thil jouse um ahi. Ama louva um khatcha aumpoi. Ama chun hinna aume. Hiche hinna chu mihem vah ahi ti chu na. Tuni ihinnau hi Pathen a hin, Pathen vah ahi sopite ho. Hiche vah chu Pathen in mite ho anga kilang hen, isuhlah diuva Pathen in adei ahi. Ti lhagao thua tuni a kikhol diuva kahin deisah hin tin. Chulai muna khatvei jong kasimdoh tan. Matthew langa chu thingphung chu aga kihe ding ahi ti chu. Hichelai mun taona iman khomnau thudol hi ivetna le, hichan geiya thunoh bou tam um ding dol jong ahipon na. Ahivang tuhin ichan gei hin atahsan le atahsan lou ti hin keh ni kisuuvin, thunoh bou tam atam lheh jengin. Chulai a hi ihalutna le lhepna ahilou le kipalna tampi um ding hi masang uva thangkul um ahi. Hijeh chun alang alang a hin seiding jouse hin kisei chai tam kati le, seisei nalai uvin. Sei ding hi beilou intin. Hijeh chun agom lam tah a ihon het diu chu, gaha sei jong hi seithem lang lang a hi, mihem a chu seithem hi um thei, seithem hi chi khat ahin. Hinla atah alhem kihetna dinga chu Bible a ipi mu ham tile aga kihe ding ahi ti chu na. Aga chu ivet mai diu ahin. Aga chu veu te sopite ho. Chulai muna jong ipi ga ham kimu thei chu la. Ihet thei u chu hiche ga ho chu veu hitin. Atah ham alhem ham photchen u tin. Iphotchen sau hen na. Kalungthima Pathen in kidang tah a, tu thah a thilsoh chungchanga kamu khat chu ipi ham tile, Pathen in eihoupina khat chu. Janhi Saturday counselling chu Christmas program ho boi lah lah toh hung kitoh thim hi chu. Date 3, date 26 a tu bata, 27 ho. Christmas kimang chai pan pan na. 27 hin le kilom in, mi ho jong chu ta chu ahua chu kiboi nalai hin, mi 25, 26 ti ho chu, 27 chan mang jong mi um ahin. Mang hih jongle, kin le donga mi boi lai tah hin na, ache suh, ache to. Hiti chu hin Saturday ni hi ahung lhung tan, damlou hung kitaopi ho lah chu ijat ham khat, khat le ni chu keinin jong kalheng doh lhonin counselling a nahung jao ngai katiuvin. Saturday ahung lhun ni chun kakigel uva le Evangelist nu toh, tu Saturday vang hi mi aum kai e katiu chu. Mi um ponte. Ajeh chu boi lai tah hin Christmas hu kibichin, mi phat kibichin lai tah hi chu mi jong um pon tin. Iam tia mi 10 tou ahung kha le postpone bol u tin akit tenga abana ho ding gom u tin bol u hite. Tia hi koima hetlou a keini hin kithulhu lou ta chu ka um. A postpone ding a chu kachuti koi kum. Kigo lou a ka um chu nang the thua khom le. 11 lang ahung lhin in, 11 makhai la hin ti. Oi Pu Thanglal in, in kol in. Hoiya nam ham kati le, counselling hall langa ka um tauve ti. Tuni mi um hinam, tuni chu postpone ding kati hon e kati le. Mi 60 kaval tauve ati sa. Hallelujah. Ai chi phat na chu kati. Vik, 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 da kahung kigot chu. Kagan mong mong hen chini vang chu. Iti ka bathroom a kachop lut ham, kakisil chai lam jong kahet lou chu na. Kakisil chai pi pe vang kakikhodoh a van kahung kivon a, kahung kigot a kahung lheisuh. Cha khon khat kadon a. An ne lou a kalheisuh pei pei hi. Kalheisuh na hile. 12 jou lang. 10 makhai dunga kipat ding kichu 12 jou langin kaga lhungin. Kaja a cha thim heu heu jingin kihong chu. Kei kaga lhun a chu mi 80 ana val ta chu. Hallelujah. Hichea mi hin sol ji hi Pathen hi chu, sopite ho. Eihon isei thei pen u chu taona muna khu aboi, lhagao boh vop, khamthei bol ho, kah la taona ngaicha ho la khat le ni hung jao ho khu. Amaho kha pengthah lou ngei ngei a le. Hiche Satan khun asuhboi jing ding ahi a chu. Na pengthah ngai counselling a nahung ding ahi kiti khu. Kiseipeh ji hi a. Kah la adang ho khu hoiya kona hung ham kihe ji lou chu. Pathen in ahin sol chu. Hallelujah. Mi 80, chulai a dinga counselling bolnau a, alhom loi hi chu. 100 chunglang ngan ahi. Alhangpi a chu 200, 220, 30 ti ho ngan ahi ji hin na. 80 kiti ho hi alhom loi hi chu chulai muna. Kagel a le lamdang kasa chu. Vel 118 veina hitan. Aja, aja hi hung ji. Mi hung taponte tia postpone leu dinga kigel a 60 alhing tai, kaga che suh le 80 ana val ta chu. Kidang kasei a chu Pathen, Pathen kathangvah chu. O, Pathen chate kichol ding ahi phal lou. O. Pathen chate kouna mun a hi, mi hi an sol jing nalai. Lhagao mangthai ding Pathen in akhohsah dan. Hiche lai lhagao mangthai huhdohna kinna itoh pau jong tanglou a, phatseh a kiu jing a i um pau hi Pathen in eihetpeh uve kati chu Pathen kathangvah in. Kahung kimanchah chu anop dan, anop dan chu. Shillong langa kona hung, a family, family a hung kitol jong aumin. Kangpokpi langa kona hung kitol jong aumin. Litan, Saikul, Sugnu, Singngat lang ahin. Hilai vel nai dunga ho kisukhom jiu chu. Loupi ji mong mong in gamla tahtah a konin Bangalore langa kona hung jong um. Hiti chun kakimang khom uvin ahile. Chini a jao ho lah a khat pa chu Shillong a kona hung uvin a family an pui ahin na. A testimony hi jan lha keini koma hung ahin. A testimony asei chu agil lheh jingin. Counseling a hung jao ho, akipa dan ho asei. Online a, ana panga damna chan ho asei chu. Thupi vang. Testimony kasei ding tia. Tunia hi kati thim u le, ipi boina nei ham, ahung thei hin. Ahung ni ni le, phat lemchang veu hitin. Chu chu Pathen loupina dinga kan sei ahin na. Hia chu aga in veu te kati chu. I boina lou diuvin na. Hia chu mihing lunggel a i kihei lele uva thil chom chom a khu i te uva le, namu thei lou ding ahi. Hia chu tunia boi ho hin, ipi tia mu uva boi ham tia le, abang khat gal a kona hi, an gal vet a tahsa lungmit le tahsa chihna an vetna le, abangin asung lang mu phatalou, abangin Chinkholam, evangelist Chinkholam amu, lhagao mi amu, tahsa mit a an vet jeh a chu, lhagao mit a mu theilou. Atahsa mi hina avetna le, evangelist Chinkholam mu loi. Thanglinsei mu loi. Thanglal mu loi. Pu PS mu loi, Doctor Hegen mu loi, hita chu an vet uva le. Asung lang amu pei theilou ta chu. Lhagao mit a Pathen natohna ho, Pathen chu mu thei talou. Hia chu ama tahsa lungput a chu an vet uva le, alungput dungjui uva chu an vet u le, hiche tahsa mihing ho chu amu uva le, Pathen thu chu amu theilou u ahi. Mihing i kivetton diu le, mihing vang vetton thei koima um ponte kati chu. Mihing koima chamkim umlou ahi. Hinla Pathen cha hina lhagao mit a hung kivetto teng le, Jesu Christa jal a chu chamkimna um ahi. Hallelujah. Mihing koima chamkim umlou ahi. Jesu thisan jal a themchang a chamkim ihiuve. Hallelujah. Hia chu Pathen chate chu lhagao mit a i kivetto teng le, kimuhoi thei ahin. Chua chu kidemtona, kiseisettona ho hi umlou ding dol ahi. Mihing lungput um ji teng le, chu lhagao thu pa hi kilangdoh jou jilou, mun anei jilou. Hichun tunin hilai a tahsan adat tah puma taona pang ho. Ajou khat le, hiche tahsa mihing ho lunggel le, ahilou le tahsa lungput jeh a, i kipal uva, i lhunna ding i lhun khah lou diu hi, eiho dinga hamsetna. Kichat umpen, deilou umpen ahi. Thuphon bung 3:11 langa chu, na lallukhuh chu koiman nalahpeh louna dingin ati chu ana. Na neisun chu tuhdet jingin. Ipi ham tunia i neisun u chu i kihet diu chu na. Hiche i neisun u chu tunia hi i tuhdet u ngai ahi. Pathen chate hon. Khuti lou le, agilou pa, thilbol theina, na chudoh peh a, na suhmang peh ding ahi. Hichun, keima hung vahjet ding kahi, na lallukhuh chu koiman nalahpeh louna dingin, na neisun chu tuhdet jingin. Tunia, Pathen koma ipi ham, Pathen henga i san ding pa hi, i kihet chen ngai chu. Tunia, na nei chu ipi ham nang na kihet chu la. I kihet u nalou ham? Na kihet chu. Chulai muna nahung jeh a hi, tunia hung pang sese kadoh nom chu. Chulai muna nahung jeh a hi, na kisih ding katahsan lou. Na manthai ding katahsan lou. Ole ba, mang na kisah ding ba ha. Koima mang kisah um hih ve ta na. Hilai muna nahung jeh a, hiche ka kisuhmang e. Ka kisih e. Ti hi i um diu katahsan lou chu. Hilai i hung jeh uva lhagao lama kal i seh be teitei diu hi ka ginchat chu. Ka tahsan chu. Ikipanau jong akibe ding katahsan chu. Ilungmotnau jong akibe ding katahsan chu. Step ilah beu chu. Lhagao thua, tahsa thua jong. Kikhelna lentah inei u chu. Hetthei a, muthei a. Pathen kathangvah ahi. Mi hijat asang ja kisukhom jia, khai ding lam jong kija talou pi ahi. Hallelujah. Chujong chu kikhelna khat ahi. Christa jal a na. Pathen chate hin dingdol tah khat chu. Muthei a kilang masapen ding Pathen chate chu tahsa thenna hinkho hiding ahi. Hiche jong hi seithei na um tan ahile, imachalnau, kali sebe nau khat hin. Hiche laiya kahung a pat khamna thei kangol e ti hi tampi kaja tan, Pathen kathangvah e. Khat nu vang vang chu kichibai man hon nam doctor hegin ahol a. Kachibai jing e tin. Khaini tobacco chungchang thu ahin seina chu, hiche chu kangol ahi ti chu. Hallelujah. Balaam hung phatchompi chu. Hei, imu dan u kibah lou dan mihing te hi. Abang khat in Chinkol lam chu ipi tia mu a man sei le ngai ngam ngam hilou. Ahivanga abang khat in sei kit le. Thupi val. Akoma gatouna ngam jong hi kit lou. Akengkoh khao sut dinga jong kilom hoi hi kit lou chu, kihi kit lou chu. Imu dan u kibah lou pa chu kati hi. Chubanga chu, UPS in, Doctor Hegin ho hin na. Chulai muna lhacha ho. Pastor Thangneo ho, Evangelist Thinmang ho jong hi, mihing in ivet dan, imu dan pau hi kibang lou chu. Kei jong chu tikit ma chu. Abang khat in kho chepa tahtah jeng ho katahsan lou ahi tikit. Thanglin sei ji kho ahi. Kei katahsan thei lou na. Achepa ho kahet lou dan dan a. Hei ha, mihing lungmit a mu chu. Pathen chate lungput hita lou na. Mite ho vang chun, o, ase khat akisem phat thei a le akipapi. Atosot na, akipapi chu. Eimi ho lah chu um thei lou. Chubanga ana kikingolsah a. Sun le jan lam helou va, kikilih tho leu va. Khat chabeh chun taona hung lan pa hiti he o, ta Bible chang khat beh hung simpi ta to. Ahile kakilih le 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 laiya kahung kilih lut kha, Pathen in eilih lut hi chu. Christa kikhelna um e ti chu kachan hi chu. Kakikhel ta chu na. Pathen kathangvah in, kamitlhi in eidonbut chu. Metcho in kacheuvin, kakijihdoh chu, ka phone a, kidang kasah val a. New Bazar langa kailhang, me kijuhna lhanga kho, oipi chala kho helou, pau, mi fel hin tin, langa kho mu le vur ta dal, langa kho, upi tha thim khat amu le vur ta dal le le jong, anung nua chu, keihon kajui le leu, naote jan a mong kat toh kacheuvin. Hiche nia hin kidang tah chu nilhah lang pung 3 pung 4 vel ahin. Ka phone chu thip man talou chu ti gin gin jin. Ahung jouse chun taona in thum. Mi la dim jing lampi lah dunga chu. Ahivanga ol le, kalunggel a chu ol le, bazar a ka um in, ol le, in kalhun phat le tao te ti hi kakigotna hi chu. Kagel a le thil khat kahin geldoh chu. Chu Peter. Masanga hi evangelist nu bazar lah dung po hi min ahin phone a le. Hoilai mun hung tao de du tave to. As, mi la la. Kajacha ji. Chiang bang hi. Kati chu jachatna me ti dan a na. Ahivanga Pathen jachatpi lou hangsan tah a din pa chu Pathen in hoilai mun a ja hi chu. Keima eijachatpi lou chu, kapa anga kin jong kajachatpi lou ding ahi ti chu na, kaphon ding ahi ti chu. Hiche chu, hiche ni chun kageldoh chu ipi ham tile Pathen in lunggil tah a eihoupi a, kamudoh kakipana chu ipi ham tile, masanga hiche phat don tah le chun chalai dunga chu ngaichat chom nei a vah le le ji kai. Akidan dan. Hoilai tina kilut dem na. Ti katina mun lah hi chu, loi ho toh. Akifusah ta, street boy, na. As, gamdang ho thusei kitho le. Gang, a gang leader. A leader pa ni kihi chu. Ijat nam khat ijui ding chalai lah chu. Hoilai mun tina kilut dem tia, adang kigel lou hiche, methona chu kimatha hi chu. Hoi, koitia chu theng ham. Ahile, hoiya chu ilut le nom, hoilai chu ipi ti ham ti. Kava le le na lah chu, chalai lah chu. Chalai chu mat le mana hung kikul a, kavet na le, o, masang kahinkho chu kahin geldoh chu. Chalai dunga kham dehdoh a, leiset tahsa nopsahna ding hol a lai dung kava le le na mun a hi, Pathen in tunia hi, alhacha na eitohsah ahi kati sa. le, le, Pathen ka thangvah chu. Oi, apu, an tiu na, an kol hong cha kho thei dan, tu tu in taona ka ngai. Kei chun, ol le ka ti got le, aboi kai ve emergency, tu tu an ti chu an phone masa pen te chu. Tu tu ti phat na chu ka kigel doh chu. O, Pathen, ka lungthim a ka ka ta chu. Ka loi hon la hello. Oi, pi hon chu ka vet la me lha no boi chang jing kei chu ka lungthim a chu. A ka liu jing hen, taona ka man chu anop dan, anop dan chu, Pathen in na tong in, amaho jong apat ta chu, ei, ka tao chai le, dam chat chat jing. Kipa dan. Achomkhat jou ka va phei kit u le, an kol kit u na, kol chu, ras jing ta chu, in kol taona ngai chang an chu. Ka vet na le, o, Pathen hi aphan alom lom e. Pathen hin itobang jong le mi hi akikhel sah thei e, ti hi keima chunga ka mu chen veng ahin. Chulai mun dunga mite musit le, ju khamthei chi chom chom, chikim imu mu kibol jing bou chu. Abonin kiseidoh le melse behseh, abonin seidoh da taute. Ani kibol ho hin na, atah tah. Chonset lama ka kipe jong le, ka kipehna lang langa kipumpi ho kahi kati chu, hethem leu chun jing. Atah tah a kipei jing kahi chu, ka bolna lang lang chu. Akingahna umlou, akichaina chan chan sudong kahi chu. Setna langa. Ei! Ana sa behseh. Nasa behseh in. Chonsetna kibol ho jong hi. Seidoh jou, hoi hilou ahi. Hichan gei dinmun a chun kium ahi. Hinla tunin, Pathen jal in na masang uva kahung ding thei na hile, Pa Pathen ka thangvah in. Hia chu tunia hi, i thohhat uva, i dindet diu hi Pathen in eideisah u hen. Kumbul a, athah a, ijakai plan thah nei ding ahiuvin. Tahsa lam hile, lhagao lam hile. Thathah keng puma, tunia hi i kigot thah diuva Pakai mina kahin tep nom hin tin. Ajou khat le, hiche tahsa lungput hoa kon chun, tahsa kama, tahsa lunggel a kona hung potdoh ho, kamchang hoa kona, ahilou le dan le mol hoa kona hi, i lhagao u i kisumol uva, i vah u amit den ding pa hi. Pamai kasa in. Hichan, i hung kithah tho uva, hichan i hung lhun kit na diu hi, thil bei hilou ding hi sopite ho. Hia chu i nopei diu pa hi, hat in lang hang in ti Joshua koma Pathen in na. Mihing hina jo ding thil hilou chu. Tua i pal diu ho jong hi mihing hina i ho pal ding, pal jou ding thu hilou ahin. I nam u, gal khat na kichai la, gal khat, gal khat, hita hi gal jong hi kichai tapon te kati chu. Bible thutep guilhung ahi tan chu, leiset jong hi gal a kichai ding ahi bou na. Gal, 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 gal hi jing hi, boina, boina hi jing hin. Hiche lah a chu achate ho Pathen in eimanchah nom u ahi ti hi geldoh u hitin. Hia chu, eihon ipi ti imu uvam. Tunin athah in, lhagao in kithum thah u hitin. Hileu hen. Angailou jong chu, angai a ijah thei ding. Ase a imu jong chu, apha imu thei ding ahi. Hiche chu ahung pot teng le kitomo nam lou ding ahi na. Athanglen sei hina hin mo chun ipi ti ba tahsan thei ding. Ina hesa ho ding ding chun. Ahivanga Pathen a kikhelna umin, ahinkho kikhel tan, apengthah tan, masanga chonset soh a vah lele pa, masanga khamthei bol a vah lele pa, masanga business chom chom a vah lele pa chu, Christa huhhingna dihtah akisan phat in, ahinkho kikhel in, anatoh akikhel in, masanga atoh ho, masanga abol ho bol talouvin, tuin Pathen natong in Pathen akimangcha tan, akhamkha tapon. Ati a le bou ahin tahsan ding hi chu na. Ati lou a, ama mihing hina chu amu mu jing a le, atahsan thei lou ding, amu hoi thei lou ding chu. Chubanga chu evangelist nu jong chu ama mihing hina ivet na le, mihing a ikivet tua le, iti kimu hoi ding. Asei chu la aman jong, kakinana jing hon e ti chu. Akihana pen keini kahi hon chu. Mihing lunggel ahung pot phat le, mihing a ikimu phat le, apha sei ding umlou pi chu. Chu lhagao lungmet a ikimu uva, ikingailut diu pa hi Pathen deisah ahin. Chen tin henge. Tunia kan seinom pen chu, tahsan chate lhepna hat ding mong ahi, ilhun nau asan chan a, Lhepna hung jong len ding ahi, ti hi sumil pou tin. I kingaisih uva, beidong a i um uva, i kati ding tam ta, lungdong ta, eima mihing hina mong mong a kisunna himhim umlou phat le, hichea chu Pathen in na toh pan ji bouve, sopite ho. Hichun beidong pou hite, Pathen i nei uve. Aphat cha vaigei ngailou Pathen in eipui jing uve ti sumil pou tin. Tunin, kum lui a Pathen in eipuina te ho ga gel u hitin, iti loupi hitam. Kum lhung keija, ni hijat pi, natoh dang thil chom chom i bol ho chu, achom in koi ta diu tin. Chulai muna, Pathen thusah dungjuiya, tauvin. Tahsa jong lhagao va jong kalhen, kachate nahiuvin, tahsa gal jong nanei uve, lhagao gal jong nanei uvin. Hiche chu, chulai muna nataonau hi, natong hatpi nahi ti. I tahsan u chu la. Hiche hi seimol ding le, heikoi ding le, sumit ding pa hi, agilou pa natohna ahi. Satan natohna ahi bouve. Taonan thil abol thei e, taonan ijakai kikhelsah thei e. Taona thanei ji ahi ve. Tahsan vanga taona chun thil kidang abol thei e. I Pathen u hi ijakai bol thei ahi. Damlou damsah thei ahi. Tuni ipi dinga hiti veisih nu. Tuni ipi dinga hiti kingaisih nu. Ipi dinga itohgon ho machal theilou. Tahsa lhagao a lolhinna ipi jeh a iti lhahsam u ham. Pathen a itahsan nau lhasam ahi kati nom e. Hijeh chun thabei a kibulphu uva, Pathen cha hina pa atah tah. Thilbol thei hatchungnung Pathen chu i Pathen u chu la. Ama chu ijakai neipa hi chu. Itahsan na pau hi alhahsam jeh a hiche chu pot theilou hi bou chu. Hichun tuni itahsan nau thah in kisuhdat u hite. Tahsan jal a ijakai bol thei Pathen ahi hou hi. Taona ngaicha ijat na pa inga hon ahi. Tu lang langa hi. Akah ni le tahsa thudol a. Agamtin hi ingaito a, agamtin hi ahung phat le hin. Ilalna jong kibe hi chu. Kitosotna sanga hi na. Ahivang kakipana chu ipi ham tile. Nangho jouse hijat taokhompi thei Pathen in eipeh u hi, nangho jal Pathen kathangvah in. Eitosot ding le eitaopi thei mi tampi aume ti kahe in. Keini jong kalung u among ji. Deh din gam chom a, chom chom a konin jong pilkhouna nasatah tah message ho hi adeh din tunin New Year hi toh. Wish hoitah tah hin bol a, hin taopi ho jouse chunga Pakai minin kipa thu kahin seiyin. Pathen jal a thilpha tampi, kavon ho jeng jong kei deh deh kakichoh umlou ahi. Eikichohpeh ngan tabang ahin. Amin in sim ding tam ding ahin na. Nabonchauvin Pathen in phatthei naboh uvin tin. Pathen jal a ikikhohsah nau le Pathen ijep nau ahi. Chu chu ikitosot nau. Hiche ho jal a chu keihon ding thei kahiuve. Keihon jong kahin taopeh jing uvin. Keihon jong Pathen in eingansena nau mun a chun thi ding hijongle mel kikhel leu. Keiho jong kapang hamham uvin kapang jing uve ti hi tunia kahin phondoh ahin tin. Neitaopi jing uvin lang, kitaopi to tin mabana, hatcheh a pan ilah diu hi apoimo lheh tan. Nangho jouse jal a hi, keiho jong lungmong le hangsan tah a pang jing thei kahiuve. Kalsep jing thei kahiuve, ti jong hi kahin phondoh nom ahin tin. Achu, ivetna le, tulai damlou hung ho jong hi, kikhal thei ta chu. Nasa cheh cheh jing na. Ahi chu hi, anasat chan a hi, idoupau jong hi, kihagut cheh cheh hi chu. Iti dan a, adamlou koima nasuhdam jou talou. Ijakai bolthei inei u, hatchungnung Pathen chun. Itahsan nau le, itaonau, thahatna jal a kona damna apeh ho chu. Aloupi thei lheh jing e. Akidang thei e. Hiche hi iti mantam hitam na. Hoilai a kicho thei ding ham, kicho, achohna ding umlou ahi. Um jongle kicho joulou ding ahi. Pathen in achate ngailutna, itahsan nauva kona chu hitobang suhdam theina ho jong eipeh uva. Ahile, mi kidang tahtah a, natna khoh tahtah, adam hi akidan chan a hi, adou jong hi kidang kit chu akidan dan. Adamlou hung damdoh ho chung kisan a, dan le mol a kitah thei ho hi, tunia kalung boina pen khat le kapohnat pen khat ahi. Iti ding ham na. Enge. Pathen thudol a ilah a le vang chun nom ahi, nom kasah chu. Bible a ilutna, Pathen thu a ilutna, ivetna le Pathen chate abona um soh kei ahi. Boina ding aumpon, eiho dinga hiche chu kitilkhouna in apangin, kisuhdihna in apangin, khut ichutna in apang e. Eiho jong ikikhol jiuva kisuhdih ji diu hi Pathen in adei ahi. Koima chamkim aumpon. Chuhin tin, taona mang u hitin, akhatna hin, Pathen henga kipa thu sei ute. Tukum thah, tuni nikho galkai jou lou, hinkho mollim ijat um hitam geldoh ute. Adeh din tuchung gal inei uva thi ho jong geldoh ute. Chulai jong insung mi, a insung mi athi amang tampi ijao uve. Ibonchauvin ipuna uve, nam khat ihiuve. Inam u gal jeh a thi ahi. Dammo veiset thil chom chom a thi jong tampi aumin. Jan hi dung ngel ngel a jong athi WhatsApp dunga ihet lou jong tampi um ding ahi. Amaho jong tuni nikho mu nom diu ahi. Galkai jou talou. Tunia boina umlou hela, tuni nikho thah kipa umtah kum thah nikho masapen eimusah u Pathen thangvah u hitin. Na insung, i insung u vephau hitin. Itahsa lhagao dinmun u vephau hitin. Pathen in kum lhunga eipuina te ho geldoh u hitin. Pathen akitepna banga nachung uva najou lou diu chuhsah ponge ti chu Pathen ahi. Akitepna thonlou Pathen hichan eipuina chung uva, o, lunggil tah in kipa thu sei ute. Aman tam e sopite ho. Tunia hi kipa thu iha sei diu ahibouve. Pakai, kum lhung keiya neipuinau hi akidang behseh. Adeh deh a, chulai muna taona mei tang louva, mit louva eikoisah u hi Pathen ahi. Pathen phatna jal a, nikho hijat pi hi tang louva tao thei in kipa thu sei u hitin. Itao khom uva, Pathen ivahchoi uva, Lhagao Theng vil neichan uva, van mite ho toh, vantil theng ho toh, lhagao va kimang khom thei le lhagao va Pathen ivahchoi khom thei ho iti mantam hitam? Iti dan a hibang gal len kinei a lungmong tah a tuni nikho chan gei a hi kichatna bei hela Pathen in eikoi uva, lungmong tah a, kipah tah a, lungna chimset a ama ivahchoi thei u ham? Aman eiumpi jeh u ahi. Kakouna ahi ti photchetna ahi. Gal tah hile lai lungmong a natou lou ding ahi. Pathen kouna ahi. Pathen kouna ja a pan la ho jouse, tunia thahben Pathen phattheina boh u hen. Kipa thu gil tah in sei u hite sopite ho. Chutah le thohhatna kithum u hitin, anina hin, Pakai, lhepna hung ho, lam chom chom a mihing ihiuvin ito diu hi adim adoh a um hi leiset a hin a. Hiche jouse ipalgal kai theina diuvin thohhatna kithum u hitin, khat le khat kitaopi to u hitin. Chubana, tua iboinau hi Pathen natoh thil kidang bol ho jong imu thei tapouvin. Nakitong ho chengse beh hin hethem uvin ati chu, ahethem lou um tina ahi chu. Thilsoh kidang ho, eihon imit tah uvin imu uvin, Pathen a kon ahi ti iphotchen thei uvin. Hia chu thilsoh ho, Pathen natoh, Pathen ingailutna te ho hi ihetthem soh keina diuvin, tunin Pathen henga tao u hite. Mihing lungthim kikhelsah thei Pathen bou ahi. Song banga tah suchim thei Pathen ahi. Pathen in na hin tong hen lang, hia chu ihetthem teng ule, hiche boina hi mei banga kihoh mang ding ahi. Hung lhung ding ahi, sopite ho. Pathen na hin toh ding ahi. Chuchu. Hicheng thum point hin taona nei u hitin. Hiute ti chu achaina taona point a kahin sei hintin. Kum thah hita lhonin Pathen henga kilhan thengna nei u hitin na. Kum lui a ache mang bangin ipohnatna ho, ilunggimna ho le ibolkhel ho Pathen henga kilhan theng u hitin. Pathen mapuina ho, ichanna te ho kipa thu sei u hitin. Pathen thangvah u hite.